OK, na i weid y te. Leri, ddim ti sy'n coginio heno? O, esill bach. Fi hefyd. Fi hefyd. Sori, sa'n deall. Weinstein. Rolf Harris. Jack the Ripper. Ti'n o reit? Wy'n cymryd y pwer nôl. So angen bod yn gaeth i'r gegin i profi bod fi'n fenyw. Pwy yw e te? Y dyn symbolaidd. A mae Glamorgan sausages fe yn chwedlonol. Wel, cyn i fi ddod ma heno, es i ar bins mas. Pob un? Gan gynnwys yr un di? Iop. Mae Adam a fi wedi penderfynu magu Cerys bach neu'n gwbl gender neutral. Mae hi'n mynd i licio Tony ac Aloma, os chi'n gwybod beth yw'n meddwl. Wir really ddim. Mae Gwenllian ni'n gorfod rhoi 70% o arian pocket hi Griffith. Dyw hi ddim rhy gynnar i ddysgu. Be yw hwn, Leri? Buns. Buns tin. Shoe buns. Shoe buns.